No, pero como. Bien, la Sí, la sí, recta. Sí. ¿Quieres los números para ver que está grabando? Sí. No está grabando ya. Que loco. Bien. Siento. Ai. Bueno. No sé, eso o el otro. Madre mía, está tamén. La furgoneta ya habló. Sí. Grábala, déjala que grabe. Ir buscar ou algo. Pero que vai? Pa Troncoso, pa. Eu vou pa aí, pa onde el. Non sei. O que nós facemos é controlar sempre a temperatura interior. Se entendes que isto non moves está. Bueno, eso fervente, claro. Non? Nós o que facemos é controlar a temperatura interior. Non? É dicir, que nunca supere os 18 grados. A forma de controlalo son esas agullas que se ven nos depósitos. Nós chamamos de camisas. E son tubos que están rotación, mezcla e tal. Entonces, necesita un tempo a misma temperatura sempre, que non lle dé a luz, pa que se vaya todos. Bueno, esta parte de aquí son depósitos exactamente como os que acabamos de ver, que se utilizaron no seu tempo, non? Aí é a treixadura bueno, co que elaboramos este viño, non? Cando se vai facer a vendimia pa isto, hai que ir buscando racimo por racimo, non valen todos. É dicir, teñen que estar no momento óptimo, nin pode estar moi verde, nin pode estar moi maduro. Ai, a esta señora. Casanova Amarillo. A ver, entón hai que así 2 kilos de café, un mezcunche de café, por gentileza de Cafés Lisboa, un mezcunche de café arábica. Bueno, vamos a ver. Vamos a sacar outro premio de un estuche tamén de arábica, Café Lisboa, que sacará aquí o chaval. 45! 4, 5. En rosa. A ver, 45 en rosa. 45 en rosa, hai varios colores. 45 en rosa. Venga apuntando. Quero. Con alquiler que leva unha parella de estrategia para. Moi ben, pois por gentileza de o parabrisas de Ourense, mire que bonita. Unha cafetera con todas unhas cuantas cápsulas. Espera, espera, espera. Esto non me gusta, eh. Sí, señor, o 08 en azul. Un reloj Rolex. Ahora vai o reloj. Mira que teñe suerte este camarero ganando. Bueno, señoras e señores, estamos ahora na carreta final. Solo nos queda unha gentileza nosa dos clásicos do Comarca do Sal, de Padrón, darlle as gracias. Lo vuelven a comprar ahí barato y lo vuelven a. Bueno, vamos a seguir, nos quedan un par de carros aínda. Vamos a premiar a persona, a unha conductora máis xoven, a conductora máis xoven que vén con un vehículo que nos consta, esto é tamén un lujo, a nosa señorita Ana, que vén representando ao seu irmão, o irmão é directivo deste club, pero está en estos momentos traballando en Inglaterra. Precisamente, Clásicos Baixo Miño vai a facer a súa concentración. Aquí está el señor que é un dos mandamais. Grande José María, grande por todo. Allí nos veremos. 80 anos. Gracias.